Khi bun na ma sa kan pha tha luang Viêng Chăn nyob rau xyoo 2025. Koom txoos hais los no tau tsa sawv ya ua thang kas nyob rau hnub tim 1 lub 11 hlis xyoo 2025, uas yog muaj yawg Kib Kaub Khaim Kham Phib Thu, lwm thawj pwm tsav, muaj yawg Xis Lab Voos Khu Phais Thun, thawj peev xwm nrab Niam Laus Xeeb Xab, muaj yawg A Xab Phas Thos Xim Phas Dos, thawj pov tswj tuam ceeb Viêng Chăn, nrog rau kam tsam coj Pha Las thiab tus sawv cev nyob rau ntawm oo kas teeb tsa xam kus txum rau hauv teb chaws Laus, thiab qhab nab coj qhia tus sawv cev ntawm tsoom phooj ywg kam tsam coj hauv tuam ceeb Viêng Chăn, tsoom tub lag tub hluas thiab tsoom qhua tau txais lus caw sawv daws kuj tau tuaj koom nyob rau koom txoos qhib bun pha tha luang Viêng Chăn nyob rau xyoo no ya ua thang kas. Nyob rau sij hawm li tau hais los no, yawg A Xab Phas Thos Xim Phas Dos, thawj pov tswj tuam ceeb Viêng Chăn, nrog rau thawj teeb tsa bun pha tha luang Viêng Chăn, uas yog thawj pov tswj tuam ceeb Viêng Chăn tau hais tias, hais txog rau bun na vaj xab kas pha tha luang Viêng Chăn yog ib kis cawb kas tseem ceeb hais txog rau txuj ci kev cai dab qhuas zoo ntawm peb haiv neeg Laus, uas yeej ib txwm ua los tau ntev niaj ntau xyoo mus ua ke nrog nraim rau peb tsev neeg Laus nyob rau hauv peb teb chaws, suav tab txij li hauv tuam ceeb Viêng Chăn los mus tshaj plaws rau hauv peb teb chaws Laus los sawv daws kuj sib cog ua tswv cuab ntxhias pov hwm txuj ci kev cai dab qhuas zoo ntawm peb haiv neeg Laus nyob nrog nraim peb mus txhiab txhis. No nws yog ib yam txuj ci kev cai dab qhuas thiab yog keeb kwm uas sawv nraim nrog rau peb teb chaws Laus los txog rau niaj hnub tam sim no. Ua ke ntawd kuj yog hais txog rau txoj kev muaj dej siab sib hlub sib pab, kev thooj siab koom ntsws los ntawm peb haiv neeg Laus. Nrog rau no kuj tseem tau qhia pom txog rau kev npaj txais tos tsoom qhua txawv teb chaws uas tuaj ncig xyuas hauv peb teb chaws los yog tuaj ncig saib bun pha tha luang. Ua ke no kuj tau txais kev pom zoo los ntawm peev xwm nrab phav thiab tseem fwv thiaj li npaj los mus rau ntawm kev tsa bun na vaj xab kas pha tha luang Viêng Chăn nyob rau hauv txhua txhia lub xyoo, thiab no nws yog keeb kwm txuj ci kev cai dab qhuas zoo ntawm peb haiv neeg uas peb yeej sib cog ua los tau ntev niaj ntau xyoo. Nyob rau no kuj tseem yog ib ncua sij hawm uas sawv daws sau tej qoob tej loo tiav tshiab tshiab los rau hauv tej vaj tej tsev, ho xa tuaj mus muag rau hauv tej kiab khw. Hais txog rau bun na vaj xab kas pha tha luang Viêng Chăn nyob rau xyoo no tau teev lub sij hawm ntawm kev ua kev cai dab qhuas thiab kev tso phiab yeeg khoom lag luam, tsa muaj kis cawb kas puag ncig, siv sij hawm yog 5 hnub, uas yog tab txij li hnub tim 1 lub 11 hlis nce mus txog rau hnub tim 5. ເນື່ອງໃນໂອກາດບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງ ແລະ ງານວາງສະແດງສິນຄ້າປະຈຳປີ 2025 ຕິດພັນກັບພິທີສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນສຳຄັນຕ່າງໆຂອງຊາດຂອງພັກ, ພິເສດກໍແມ່ນສາມວັນປະຫວັດສາດ, ໂດຍສະເພາະວັນສ້າງຕັ້ງພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວຄົບຮອບ 70 ປີທີ່ຜ່ານມາ, ວັນສະຖາປະນາສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ວັນຊາດທີ 2 ທັນວາ ຄົບຮອບ 50 ປີທີ່ຈະມາເຖິງ ແລະ ວັນເກີດປະທານໄກສອນ ພົມວິຫານ ຄົບຮອບ 105 ປີທີ່ຈະມາເຖິງ ແລະ ເປັນການຄຳນັບຮັບຕ້ອນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 12 ຂອງພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍອະນຸຍາດຕາງໜ້າຄະນະພັກ, ອົງການປົກຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໃນນາມປະທານຄະນະຮັບຜິດຊອບຈັດງານບຸນ ມີຄວາມພາກພູມໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງທີ່ໄດ້ຕ້ອນຮັບທ່ານຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ, ບັນດາທ່ານການນຳຂັ້ນສູງ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ກຽດເຂົ້າຮ່ວມເປັນປະທານໃນພິທີໃນຄັ້ງນີ້. ກ່ອນອື່ນ, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍອະນຸຍາດລາຍງານຕໍ່ປະທານພິທີ ແລະ ບັນດາທ່ານແຂກທີ່ມີກຽດ ກ່ຽວກັບເນື້ອໃນການຈັດງານດັ່ງນີ້. ເລີ່ມຈາກຕົວພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ, ເຊິ່ງມີປະຫວັດຄວາມເປັນມາອັນຍາວນານ ຄຽງຄູ່ກັບຊາດລາວ, ຄົນລາວ, ເຊິ່ງນັບແຕ່ໄດ້ມີການສ້າງພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ, ປວງຊົນລາວໃນແຕ່ລະປີກໍໄດ້ມີການບູລະນະປົກປັກຮັກສາໃຫ້ມີຄວາມສວຍງາມ. Yog li ntawd, nyob rau hauv koom txoos qhib npum nab vaj xab kas phab thaj luam Vias Cas xyoo no, thiab kuj ho yog koom txoos phiaj yeeg khoom lag luam yam ua thav kas, yuav tsa muaj kis cab kas ntawm phab txuj ci kev cai dab qhuas xws li nyob rau tog tsaus ntuj thaum hnub tim 3, yuav muaj koom txoos xuj pab lis tab mus khun nyob rau ntawm pawg lab lias phab thaj, ho nyob rau tog tav su thaum hnub tim 4 lub 11 hlis yog koom txoos he phaj phwb, nyob rau hnub tim 5 lub 11 hlis yog koom txoos tso npaj thaum tog sawv ntxov, ho nyob rau tog tav su kuj muaj koom txoos he luj khis. Dhau ntawd lawm kuj tseem muaj kev phiaj yeeg kis las, ntaus khis thiab lwm lwm yam. Ho nyob li ntawm tog tsaus ntuj, koom txoos kuj yuav muaj vias thias, pom tias yog hnub kawg yam ua thav kas nyob rau hauv npum phab thaj luam ntawm 5 hnub hauv ib lub xyoos twg yog ib zaug. Yog li ntawd thiaj thov caw tag nrho rau tsoom neeg sawv daws tsis hais cov hauv peb teb chaws los kuj yog li txawv teb chaws, kom sawv daws ho tuaj mus ncig saib kis cab kam puag ncig hais txog rau npum Pha Thaj Luam Vias Cas uas yuav qhib sawv yam ua thav kas nyob rau hauv txhua txhua hnub thaum sij hawm 7 sij 30 mus txog rau lub sij hawm 23 sij 30 ib tag hmo hauv txhua txhua hnub ntawm uas tsib hnub ntawm npum na vas xab kam Pha Thaj Luam Vias Cas. Nrog rau ntawd kuj tseem muaj kev phiaj yeej xis la pab vas nab khab dis thiab lwm tsav lwm yam nyob rau hauv npum Pha Thaj Luam xyoo no thiab. Ua ke nyob rau sij hawm li tau hais los no yawg Kib Keub Khais Kham Pib Thus kuj tseem tau los qhib koom txoos zaum no yam ua thav kas uas yog tau hlo txiav pluaj ntaub thiab ntaus nruas txhawm rau qhib npum na vas xab kam Pha Thaj Luam Vias Cas zaum no yam ua thav kas. ນະມັດສະການພະເຖລານຸເຖລະ ຮຽນບັນດາທ່ານການນຳພັກລັດຂັ້ນສູນກາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໃນປັດຈຸບັນ ແລະ ໃນອະດີດທີ່ນັບຖື, ບັນດາທ່ານເອກອັກຄະລັດຖະທູດ, ບັນດາທ່ານຕາງໜ້າສະຖານທູດຕ່າງປະເທດ ແລະ ບັນດາອົງການຈັດຕັ້ງສາກົນປະຈຳ ສປປ ລາວ ທີ່ນັບຖື, ບັນດາທ່ານແຂກທີ່ມີກຽດທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍທີ່ຮັກແພງ, ຊາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະ ທົ່ວປະເທດທີ່ຮັກແພງ. ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກເປັນກຽດ ແລະ ພາກພູມໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງ ໄດ້ຮັບມອບໝາຍຈາກທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ໃຫ້ຕາງໜ້າລັດຖະບານ ກໍຄືການນຳຂັ້ນສູນກາງ ເຂົ້າຮ່ວມພິທີງານບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງ ແລະ ງານວາງສະແດງສິນຄ້າປະຈຳປີ 2025 ຢູ່ໃນເດີ່ນພະທາດຫຼວງແຫ່ງນີ້. ຕ່າງທ່ວງທ່າຂະຫຍາຍຕົວຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ, ພິເສດເປັນການກະກຽມກ້າວສູ່ງານກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນເຈົ້າພາບ ແລະ ກະກຽມຄວາມພ້ອມດ້ານຕ່າງໆ ເພື່ອກ້າວເຂົ້າສູ່ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 12 ຂອງພັກໃນຕົ້ນປີ 26 ທີ່ຈະມາເຖິງນີ້. ໃນໂອກາດຈັດງານບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງ ແລະ ງານວາງສະແດງສິນຄ້າປະຈຳປີ 2025 ນີ້, ອົງການປົກຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ການຈັດຕັ້ງທຸກຂັ້ນ ໄດ້ຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັບພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍ, ພີ່ນ້ອງຊາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນທຸກທົ່ວໜ້າ, ໂດຍສຸມໃສ່ກະກຽມ ແລະ ຈັດງານບຸນເປັນຮີດຄອງປະເພນີທີ່ສືບທອດກັນມາແຕ່ບູຮານນະການ, ຕັ້ງແຕ່ມີພະທາດຫຼວງຫຼາຍຮ້ອຍປີມານີ້.